Selamat datang di dunia novel. Episode 6238 Kucing Tua Yang Tidak Bisa Diandalkan Chu Feng dan yang lainnya keluar melalui terowongan tempat mereka berasal dan berhasil bertemu dengan pemimpin dan anggota klan ikan Xianhai lainnya. Karena desakan kucing tua, Chu Feng juga sesekali memberitahu pemimpin dan klan ikan Xianhai lainnya apa yang akan dia lakukan selanjutnya. Mengetahui bahwa Chu Feng akan pergi ke Istana Suci Tujuh Alam, pemimpin klan Ikan Xianhai dan yang lainnya ingin mengikutinya. Namun Chu Feng dengan tegas menolak. Alasan mengapa pemimpin klan Ikan Xianhai ingin pergi adalah karena dia merasa berhutang budi pada Chu Feng dan ingin melakukan bagiannya. Tapi dia juga tahu bahwa dengan adanya orang seperti kucing tua, tidak ada gunanya mengikutinya. Jadi setelah meminta surat perkenalan dari Chu Feng, dia berencana memimpin pasukan klan Ikan Xianhai untuk bergabung dengan klan Naga Totem. Bagaimanapun, dia tahu hubungan antara Chu Feng dan klan Naga Totem. Jika dia bisa melindungi klan Naga Totem, itu akan menjadi sebagian balasan dari kebaikan Chu Feng. Xiao Yu'er dan Xianhai Xiao Yu awalnya ingin mengikuti Chu Feng, tapi Chu Feng tentu saja menolak. Mereka tidak punya pilihan selain mengikuti keluarga mereka sendiri dan pergi ke klan naga totem bersama. Dalam perjalanan ke klan naga totem, Xianhai Xiaoyu memberi tahu kakek dan orang tuanya lebih detail tentang apa yang dia temui di klan prajurit kuno. Setelah mempelajari proses spesifiknya, penatua senior klan ikan Xianhai tampak serius. Bagaimanapun, Kemunculan kucing tua itu tidak diragukan lagi memengaruhi kognisi mereka lagi. Hanya puing-puing yang menyatu bisa menjadi sangat kuat. Seperti apa yang disebut binatang suci kuno pada puncaknya? Berapa banyak orang kuat di ras kuno yang tidak kita ketahui? Kakek Xian Hai Xiaoyu yang selalu optimis menunjukkan pesimisme di wajahnya. Dia sangat khawatir bahwa selain para dewa dan binatang suci kuno ada keberadaan yang lebih menakutkan di ras kuno. Bagaimana seharusnya para kultivator masa kini menyikapi hal ini? Di sisi Chu Feng, kucing tua mengeluarkan pedang. Pedang itu awalnya setinggi tiga kaki, tapi sekarang menjadi sepuluh meter. Itu bukan senjata, itu harta karun yang digunakan untuk bepergian dengan sangat cepat. Tentu saja, dibandingkan dengan perjalanan normal, Secara alami, tidak secepat kecepatan transmisi tanah rahasia sembilan surga, tapi karena kucing tua adalah orang yang lebih rumit, dan Ji Shen Xian juga ada. Chu Feng tidak memilih untuk menggunakan tanah rahasia sembilan surga untuk bepergian. Sebaliknya, dia dan kucing tua itu duduk bersila di atas pedang ini dan terbang melalui terowongan luar angkasa, menghitung waktu. Mereka seharusnya tidak jauh dari Istana Suci Tujuh Alam. Selama perjalanan ini, kucing tua terus mengobrol dengan Chu Feng, namun ia selalu berpura-pura bertanya dengan santai tentang ayah Chu Feng. Ada beberapa hal yang tidak bisa diungkapkan, namun ada banyak hal yang sebenarnya tidak diketahui Chu Feng. Lagi pula, dia tidak tahu banyak tentang ayahnya. Saudara Chu Feng, kamu sangat tegas. Aku ingin tahu lebih banyak tentangmu sebagai rasa terima kasih kepada ayahmu, tapi aku tidak punya niat lain. Melihat Chu Feng menggelengkan kepalanya tidak peduli apa yang dia minta. Kucing tua juga sedikit tidak berdaya. Bukannya aku tidak memberitahumu, aku benar-benar tidak tahu. Tapi kucing tua tentu saja tidak mempercayainya. Dalam hal ini, aku akan memberitahumu sebuah rahasia. Tahukah kamu kenapa Master Shenlong ingin memasuki Sungai Surgawi ke-9? Sebenarnya, akulah yang memberitahunya rahasia dunia seni bela diri. "Rahasia apa?" tanya Chu Feng. Meskipun beberapa kenangan telah hilang, beberapa kenangan masih ada. Saya dapat memberitahu Anda dengan jelas bahwa delapan sungai surgawi saat ini berbeda dengan yang ada di zaman kuno delapan sungai surgawi saat ini palsu? Tanya Chu Feng. Itu tidak palsu, tapi banyak dunia yang hilang, dan banyak dunia yang tersisa menjadi lebih kecil pada tingkat yang berbeda-beda. Alasan spesifiknya tidak diketahui, tetapi energi langit dan bumi juga sangat lemah, jauh lebih sedikit dibandingkan di zaman kuno. Tetapi ada berbagai tanda bahwa sungai surgawi ke-9 tidak berubah, jadi jika Anda ingin membuat terobosan sebagai seorang seniman bela diri, Anda harus memasuki Sungai Surgawi ke-9. Apa yang dikatakan kucing tua itu sangat mirip dengan apa yang dikatakan pria paruh baya berjubah merah yang diselamatkan dari para dewa. Saudara Chu Feng, lihatlah rahasia semacam ini, aku sudah memberitahumu. Tolong jangan sembunyikan urusan ayahmu. Aku benar-benar tidak punya niat buruk lagi. Kucing tua, aku benar-benar tidak tahu. Kamu tetap menjaga hatimu, ayahku seharusnya membantumu dan tidak berniat menyakitimu lagi. Pula, kamu adalah binatang suci kuno. Jika ada sesuatu yang salah, kamu seharusnya bisa merasakannya, kan? Tanya Chu Feng. Dengar, lihat. Itu terlalu berpikiran sempit. Mengapa kamu menganggapku begitu buruk? Bagaimana aku bisa begitu curiga pada dermawanku? Aku sebenarnya hanya ingin tahu lebih banyak tentang dermawanku. Itu saja. Jika kamu tidak mau memberitahuku, aku tidak akan bertanya. Lihatlah bagaimana aku membantumu menyelamatkan ibumu. Ini hanya masalah istana suci tujuh alam. Biarkan dia melihat kekuatan paman ini hari ini. Saat kucing tua itu berbicara, dia mengeluarkan selembar kertas jimat. Jimat itu juga memiliki aura pemimpin klan prajurit kuno, yang menunjukkan bahwa jimat itu juga diambil kembali dari klan prajurit. Kertas jimat berubah menjadi api bersama dengan formula sihir dan bergabung menjadi pedang panjang di bawahnya. Saat berikutnya, Kekuatan formasi melonjak dan pedang panjang itu benar-benar menerobos terowongan teleportasi dan menuju ke langit berbintang yang tak berujung. Dan bintang besar yang melayang tidak jauh dari sana adalah markas besar Istana Suci Tujuh Alam. Hanya saja dunia besar tempat Istana Suci Tujuh Alam berada telah berubah dan menjadi lebih terang dari sebelumnya. Itu adalah formasi besar formasi besar yang terlihat dengan mata telanjang, melindungi seluruh dunia. Oh, apakah kamu menyusut? Saudara Chu Feng, apakah kamu punya cara untuk menghancurkan formasi ini? Tanya kucing tua. Chu Feng juga mengamati dengan cermat, tapi dia tidak bisa melihat melalui formasi pertahanan sama sekali. Jika aku punya cara, aku tidak akan mencarimu lagi, Kata Feng. "Kalau begitu, ayo serang dengan paksa dan lihat apa yang bisa kulakukan. Kucing tua itu tidak berbicara omong kosong. Dia mengangkat tangannya dan meninju dunia besar itu. Meskipun perawakannya kecil, pukulan ini mengguncang kehampaan dan tinju kekuatan agung itu seperti dunia kecil. Dengan ekor emas yang indah, menembus langit berbintang dan langsung menuju ke Istana Suci tujuh alam." Namun, pukulan dahsyat ini menghantam formasi pertahanan Istana Suci tujuh alam. Tidak hanya formasi tersebut tidak terluka, bahkan tidak menimbulkan suara gemuruh, seolah-olah serangan kucing tua itu ditelan. Aku akan menghapusnya. Kucing tua itu tertegun. Dia mengira pukulan ini mungkin tidak mampu menembus formasi pertahanan. Lagi pula, itu hanya pukulan biasa darinya. Namun, dia tidak menyangka pukulan ini bahkan tidak akan menggores rasa gatalnya. Setelah melihat ini, Chu Feng juga langsung berbicara, "Kucing tua, ayo cepat pergi!" Mendengar ini, kucing tua pun bereaksi. Formasi pertahanan yang begitu kuat sudah cukup untuk menunjukkan bahwa mereka masih meremehkan kekuatan Istana Suci Tujuh Alam, dan Istana Suci Tujuh Alam memiliki formasi pertahanan yang begitu kuat. Siapa yang dapat menjamin bahwa Istana Suci Tujuh Alam tidak memiliki formasi serangan dan pembunuhan pada level yang sama? Namun, begitu kucing tua mengeluarkan selembar kertas jimat, sebuah kekuatan datang dari belakang dan menutupi Chu Feng dan kucing tua dalam sekejap mata. Namun tidak hanya mencakup mereka saja, cakupan kekuasaan tersebut sangatlah luas. Mereka dihadang dan meskipun mereka hampir tidak bisa bergerak, mereka sangat lamban. Kucing tua itu masih mengaktifkan jimatnya, dan jimat itu berubah menjadi aura dan menyatu menjadi pedang di bawahnya. Pedang itu bersinar terang, tapi tidak ada perubahan besar yang terjadi. Aku akan menghapusnya. Sayang sekali, ekspresi kucing tua itu berubah dari sombong menjadi khawatir. Jimat ini memungkinkan mereka dengan cepat memasuki terowongan teleportasi terdekat, memungkinkan mereka meninggalkan tempat ini dengan kecepatan yang sangat cepat. Tapi sekarang tidak ada pengaruhnya. Terlihat bahwa kekuatan formasi yang menahan mereka tidak hanya menahan pergerakan mereka, tapi juga mematasi metode yang bisa dia gunakan. Saat ini, Chu Feng juga menggunakan mata langitnya untuk mengamati dengan cermat Mencoba melihat apakah ada cara untuk melepaskan diri dari pengekangan ini. Namun, saat ini kaki kucing tua itu telah diserahkan, dan di atas kakinya terdapat kotak berisi besi hitam. Setelah mengamati situasinya, kucing tua itu mengeluarkan jimat dari cakarnya. Yang lain itu adalah jimat teleportasi yang dibantu oleh Chu Feng dan Master Shenlong untuk diperbaiki. Kucing tua itu juga menatap Chu Feng dengan ekspresi sedikit menyesal. "Saudara Chu Feng, jika kamu bisa keluar dari masalah, anggap ini sebagai hadiah dariku. Jika kamu tidak bisa keluar dari masalah ketika kultivasiku meningkat di masa depan, aku pasti akan menghancurkan Istana Suci Tujuh Alam agar kamu bisa membalaskan dendammu." Mendengar ini, Chu Feng segera bertanya. Kucing tua, apa maksudmu? Apakah kamu akan meninggalkanku? Saudara Chu Feng, jangan salahkan saya. Saya akhirnya memulihkan sebagian dari garis keturunan saya. Saya seharusnya membangun kembali kejayaan saya. Saya tidak bisa mati di tempat seperti ini. Itu akan sangat membuat frustrasi. Anggap saja aku berhutang budi padamu. Jika kita bertemu lagi, aku akan menebusnya padamu. Setelah mengatakan ini, kucing tua itu mencubit kertas jimat itu dan kertas jimat itu berubah menjadi kekuatan yang kuat. Kucing tua, jangan terlalu setia bawa aku bersamamu. Alasan mengapa Chu Feng mengatakan ini adalah karena dia merasa kekuatan yang diubah dari kertas jimat sebenarnya sangat kuat dan dia bisa membawa Chu Feng bersamanya. Namun, kucing tua itu masih menyelimuti dirinya dengan seluruh kekuatannya. Saat berikutnya, cahaya menghilang dan kucing tua itu menghilang. Oh tidak, kucing tua ini benar-benar tidak bisa diandalkan. Chu Feng terdiam beberapa saat. Kekuatan jimat itu benar-benar bisa membawa Chu Feng pergi bersamanya. Hanya saja, kucing tua khawatir tidak aman menyebarkan kekuatannya ke Chu Feng. Jadi, dia menikmati semua kekuatan jimat itu sendirian. Faktanya, Chu Feng juga memiliki jimat teleportasi, tetapi di bawah batasan kekuatan formasi Istana Suci Tujuh Alam itu jelas tidak efektif. Pada saat ini, Chu Feng melihat gerbang penghalang muncul dari formasi pertahanan Istana Suci Tujuh Alam, dan kemudian kapal perang terapung dari Istana Suci Tujuh Alam terbang dan langsung menuju ke Chu Feng rupanya Chu Feng ditemukan. Tetapi pada saat ini, kekuatan formasi terpancar dari tubuh Chu Feng dan menyelimuti kotak yang ditinggalkan oleh Chu Feng dan kucing tua itu. Didorong oleh kekuatan penghalang, kekuatan formasi yang mengikat Chu Feng mulai gagal. Chu Feng mulai terbang cepat menuju langit berbintang yang jauh. Kecepatannya jauh melampaui perbandingan pria dan kuda di Istana Suci Tujuh Alam. Pada saat ini, Chu Feng menghela nafas lega. Untungnya masih ada yang bisa diandalkan. Dia bisa merasakan bahwa Jie Shan Xian yang mengambil tindakan. Dan cerita pun berakhir, sampai jumpa cerita berikutnya di dunia novel.